Anthu ambiri pa dziko lapansi amakhulupirira kuti ufiti ulipo. Mphekesera imatiuza kuti afiti amakonda kuyenda ndi usiku. Akamauluka amakwera matsache, mithiko, nthawi zina malichero, amene amagwiritsa ntchito ngati ndege. Anthu amenewa ndi opsa kwambiri. Amasanduka mbalame komanso nyama zosiyanasiyana. Amapita ku manda, ku nkhalango kapena pa mphambano ndi kumapanga mamitingi mobisa. Inuyo mukhoza kudusa pa mphambano afiti akupanga mitingi yawo, simungawaone, koma iwowo akhoza kuonani. Mphekesera imatiuza kuti anthu amenewa amakhala ndi nyanga komanso supa zopsa kwambiri. Akhoza kulowa nyumba mwanu, kukuseweretsani, kugona ndi akazi anu, kukuchitani chipongwe, kenaka ndikutuluka inu yosadziwa. Afiti akhoza kusanduka zinthu zosiyanasiyana ngati galu, fisi, njoka, nkhwezule komanso kadzidzi. Ali ndi mphamvu zotemberera, kubweretsa matsoka, matenda komanso amapha anthu osalakwa m'matsenga. Mwachitsanzo, akapita kumanda ndi usiku ndi kumapanga mamitingi, amazungulira moto, kugona ndi anthu akufa, nthawi zina amamwa magazi komanso kudya nyama ya munthu. Pa zonse zimene ndafotokoza apa ndi mphekesera zimene timamva, komabe anthu ambiri amakhala ndi mafunso. Kodi ufiti unayamba bwanji? Amene anayambitsa anali ndani? Tikafufuza mu mbiri, palibe umboni okwanira kuti zimenezi zinayamba bwanji. Koma chodziwika bwino, anthu anadziwa kuti kunja kuno kuli ufiti mchaka cha 1931 BC. Mwina kuti zimveke bwino, tikhoza kuona kuti mu history palibe umboni okwanira kunena kuti ufiti unayamba bwanji. Komabe anthu anadziwa kuti pa dziko lapansi pali ufiti mchaka cha 931 BC. Mfumu Saulo inkasakasaka chithandizo kuchokera kwa azimayi owombeza maula. Nkhani imeneyi imapezeka m'Baibulo pa 1 Samuel 28. Mukhoza kupanga cheki m'Baibulo anu kuti mumvetsetse. Monga tonse tikudziwa kunena kuti Saulo inali mfumu ya Yuda ndipo anali pa nkhondo ndi Afilisti. Nkhondo imeneyi itavuta kwambiri, iyeyo anapita kukafunsa nzeru kwa Mulungu, komabe sanayankhidwe. Atasowa mtengo ogwira, anapita kwa mkazi wowombeza maula kukafunsa nzeru. Saulo anamupempha mkazi ameneyu kuti akayankhule ndi munthu wakufa wotchedwa Samueli. Atapanga matsenga ake, zimenezi zinathekadi, ndipo Samueli anatulukira. Anamuwuza mfumu Saulo kunena kuti Mulungu adzalanda ufumu wake ndi kuwupereka m'manja mwa Afilisti. Komanso anamutsimikizira kuti ana ake pamodzi ndi iyeyu adzamwalira m'masiku ochepa. Baibulo limatiuza kuti mu tsiku lotsatira ana Saulo anaphedwa ku nkhondo, komanso mfumu Saulo anadzipha yekha. Mwachidule, first record yodziwika bwino pa nkhani za ufiti inali imeneyi. Saulo ataona kuti Mulungu sakumuyankha zimene iye amafunsa, Mulungu mwachidule anakwiya naye, chifukwa Saulo amachita zinthu zambiri zolakwika. Nde atapita kukafunsa nzeru kwa Mulungu, Mulungu sanayankhe. Iye anaganiza zopita kwa azimayi owombeza maula. Atapita kumeneko zinathekadi, chifukwa amapempha azimayi ameneyi kunena kuti ndikufuna kukayankhule ndi munthu wakufa wotchedwa Samueli. Anayankhula naye ndikubwera, Samueli anapereka ulosi wake. Ndiye apapa sikuti ndikulalikira, koma ndikupereka first record yoyambirira yokhudza ufiti ndi imeneyi. Mzimayi ameneyu anaonetsa kuti matsenga amagwira ntchito. Kupatula nkhani imeneyi ya Saulo, palinso mavesi ena m'Baibulo amene amadzudzula khalidwe la ufiti. Pa Exodus 22 verse 18 amene akuti wanyanga usamulola kuti akhale ndi moyo. Zimene zikusonyeza kuti ufiti unalipodi.
kukanakhala kuti ufiti kunalibe, sibwezi pa Exodo 22:18 adanena kuti wanyanga osamulawa kuti akhale ndi moyo. Vesi imeneyi ndi tanthauzo lokwanira kunena kuti ufiti unalipo. Kuyambira 1400 AD nkhani za ufiti zinatchuka kwambiri ku Europe. Germany mwachisanzo anthu amagwirana ufiti ndipo azungu ena amachita confess kumavomereza kuti zoonadi ife timatamba. Ngakhale ku Malawi kuno timaona ndithu azimayi komanso ana akubwerabwera ndi kumaulula kuti ine ndinapha uje, ineyo auje anandiphunzitsa ufiti. Zimenezi zimachitikanso ku Europe, makamaka mdziko la Germany mzaka za 1400 AD. Anthu amabwerabwera ndithu azungu ndi kumaulula kuti ine ndimatamba. Zotsatira zake amati akaulula choncho anthu olusa nkawapha, kuwanyonga kapena kuwatcha pa moto. History imatiuza kuti azungu oposa 80,000 anaphedwa ku Europe powaganizira kuti anali afiti. Ngakhale ku Africa kuno mitundu yambiri imakhulupirira nkhani za ufiti. Alomwe, achewa, atumbuka, asena, ayawu, atonga, angoni ndi ena onsewo amakhulupirira kuti kunja kuno kuli ufiti. Pali mphekesera ina imene imamveka m'midzimu yonena kuti mwana akabadwa amapatsidwa ufiti umene umayikidwa m'mimba. Akuti m'mimba pasi pa mchombo amayikapo ufiti. Akamakula ufiti somakula. Ndiye ukakhwima mwana ameneyu akhoza kugwiritsa ntchito ufiti umenewu kuphera munthu, kutemberera kapena kupereka matsoko osiyanasiyana. Timaona midzimu komanso m'matawuni anthu ena akamasowa ntchito banja kapena umphawi ufiti umatchulidwapo. Wina wake kungomwalira mwadzidzidzi, mutu kupweteka kaya ndi BP kapena kuchita ngozi ya galimoto, anthu amatha kuganizira ufiti. Ku Cameroon kuli malo ena ake ochosera anthu ufiti. Ambiri amagwidwa ndi kukachosedwa nyanga ku malo amenewa. Ku Democratic Republic of Congo DRC ana amaulula poyera kuti ali ndi ufiti. Ngakhale ku Malawi kuno zimachitikanso. Ku Kenya anthu amautchedwa pa moto akagwira ndi ufiti. Sili kudziwa kuti amagwira motani chifukwa zinthu zimenezi always zilibe umboni okwanira, zimakhala ngati mphekesera. Amene amazidziwa ndi okhaokhawo amene amazitsata. Ndiyebe anthu aku Kenya amati akagwira munthu ndi ufiti amamutcha pa moto. Timaona m'madera amene timakhala muli asing'anga ambirimbiri amene amateteza anthu kuti asaphedwe ndi afiti. Amawachekera, kuwapasa zithumwa zosiyanasiyana, kukatsika nyumba ndi zina zambiri zimene amachita asing'anga amenewa akuti kuteteza anthu kuti asachitidwe chipongwe ndi afiti. Zonse zimene ndafotokoza pano ndi umboni okwanira kunena kuti ufiti ulipo. Ku Malawi kuno taonapo zinthu zambiri zoopsa zokhala ngati ufiti. Pamene kamuzu amapangisa msonkhano kumulanje anatumizidwa njuchi. Anzathu ena akamwalira ndi kukayikidwa ku manda amapezeka ukakwa kufa ndi kubweranso ku nyumba. Ukawafunsa kuti munali kuti amafotokoza kuti anali mchigayo, mu shopu, ku famu kapena ku Mozambiki kumene amagwira ntchito zosiyanasiyana. Nkhani imeneyi si yachilendo, ambiri tinamvapo komanso tinaziona zochitika m'mudzi mwathu. Munthu oti anamwalira kalekale, anamwalira zaka 10 zaka 30 zapitazo, kupezeka wabwera ndithu anthu tikudabwa kuti kodi ndimuchokera kuti mesa munamwalira ine, koma ndithu amabwera ndithu ali gwa. Anthu kumaganiza kuti tayika munthu mbokosi koma chili chimtengo cha nthochi. Zonsezi ndi maumboni osonyeza kuti ufiti ulipo. Komabe tikalowa mu history samatiuza bwinobwino mmene zinthu zimenezi zinayambira. Rekodi yoyambirira pa nkhani za ufiti imapezeka m'Baibulo pa 1 Samuel verse 28.